Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department along Saika Choklembom atumaphan sokos notice kapalia jok Karbi Anglong angkang pialong turjudura sonsi hekpolong laso jok Karbi Anglong Territorial Social Security Association tiekpen kat saham hangsong tum phirang kiamai imipo bangso phirang kiamai long kat sa amai phu samson ingti kaninje ponke sokos notice kipi kelake bolbojal pente JSP ponsi eviction pen kachepre kamatsi avelo terminate lake ahemarit kipri mate eviction atenglo bang pharu kathomra bang plikap aphan sokos notice kipike don pharu kathomra don plikap hemtun atuma phan kipri atenglo lapente kedam tanga porhut sokos ke pale ana tuma phan sitame Karbi Anglong Autonomous Council revenue mate amidu sitame kirung kerek kachepadu o atumlo laso oreng anghoi ingthan et punte mate ingthan lap pulote kang thana bang phubang phiatum kisung chot jikalisi Division Truck Officer do am sitame kisungji angring matip Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department amatsi kaching hapchek ji angring pusi katsa song maipu Samson ing tie hin pen waidak pen phirang kyangno ningje por lancho takali kidam tang katsa mate Karbi Anglong Territorial Social Security Association tie pen katsa song kache songge ke claim bom forest asai kam mate asai khia tum hanlet ing than etnoi pule kache song kali Karbi Anglong Autonomous Council pen bang pharo istira bang trok ke bracket thom abang phu bang phia tumaphan fake appointment pachiot krai amar akama vidara tumaphan akimi apos mate Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department pen great thusi buthot pinangji pusi kachesong pusi Karbi Anglong Territorial Social Security Association amai phu mate katsa amai phu Samson ing tipen phirangkyang no ningje pon mate phirangke mai long pen wai dakalam chethan pon Sokosutis abang ke forest along la sonson se theklong forest along ke eviction se theklong lo seta me non bang ke sokos notice alarm ni litung ke theklong bang ante lada ke rad along JCB pen border ke toy pa ka teng lo asini litung pu bang ke ye sokos notice alarm ke latung ke rad along ke li bang te JCB le pen border teng lo termination mane termination along rada tumke che theklong kisung ki phutung la pen Karbi Anglong ara tumke theklong ke eviction at teng lo ke termination mane eviction at teng lo nasi border jar pen a hemari pitong et puason si manrong lo non bang ke je sokos notice ki pi la pen jitu hala termination polong bang ke terminate ji polong pulo tang te a hemari pre dak si ela tumhan kim pitu pe me popo lalu la sini tumai hin penga chuning ri bangke ile tum Karbi Anglong Autonomous Council long bangke council halo ke jor ke lang adim lo ba syndicate lo pu bangke il rada tum nampa pu long nang ne pu bangke ile tum ke matha kali ni puting sai pe me ni putang te nona teng pachi phujam padam jam pe ni putang te Karbi Anglong along ke jor ke lang Karbi Anglong Autonomous Council ke jor ke lang beha bipar a heb ason bang si piman det po la posi la pusona bang ke nong no po la pusona bang ke claim nang ne la pusona bang ke nong no tai ni tum tai ju nang ne rada tum ta po bang si ke matha